Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Bey aramızdalar. Milli Görüş lideri şu an Şirinevler'de vatandaşlarımızı dinliyor, sorularını cevaplıyorlar. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey size selamlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hoş bulduk. Buyurun oturun, bir şey tabii. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Size bereket. Bizi güzel yüzle karşılamak en büyük ikram. Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eyvallah. Buranın eskilerindensiniz siz de galiba. Nece olarak tükettiğimiz bir yer. Allah iyi işler versin. Babadan devam ediyor siz desek. Abilerim beraber devam ediyor. İyi maşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah. İlçe başkanımızla tanışıyor musunuz? İnşallah zamanla. Buralarda çok çalıştığı için sağ olsun tanınıyor. Evet. Dualarınızı bekleriz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Dualarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Milli Görüş'ün lideri Doktor Fatih Erbakan Bey 2023'te artık vakit geldi diyor. Nasıl iyi mi ya? Tamir ama herhalde iyi kötü bir piyasası da var değil mi? Fena değil. Eyvallah. Çok güzel. Şeyimiz yok millet olarak okumaya. Genelde televizyon bize yetiyor. Geçen bir Alman misafir geldi de ona da diyorum yani oralarda tabii televizyon bizim gibi değil hiç. Birçok evde televizyon da yok. Bunlar okuyorlar, biz de izliyoruz. Ama gene de bu genç nesilde, yeni nesilde sanki biraz bir şey görüyorum ben. İlgi var. Evet. Orada genç arkadaşlarımız da var başkanım. Evet. Buyurun lütfen. Hayırlı günler, kolay gelsin. Sağ olun, hayırlı günler. Biz çok kalamıyoruz, kusura bakmayın. Estağfurullah. Eyvallah. Evet, bir tanışmış olalım dedik. Genel başkanımıza bir selam vermek istedim. Hayırlı işleriniz olsun. Tekrar görüşürüz. Yürüyün, açın biraz. Hoş geldiniz başkan. Hoş bulduk, sağ olun, selamünaleyküm. Selam. Nasılsınız? Hürmetler, saygılar. Bir mukabele. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler. Allah yardımcınız olsun. Çık şunu. Hayırlı günler. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Bey aramızdalar. Milli Görüş lideri Doktor Fatih Erbakan Bey aramızdalar. Güçlü lider, güçlü kadro sloganlarıyla bugün Şirinevler'deyiz. Güzel oldu. Doktor Fatih Erbakan Bey size selamlar efendim. Hoş geldiniz. Hayırlı günler. Hayırlı işleriniz olsun. Sağlıklı olsun. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Sağ olun. Allah yardımcınız olsun. İlçe başkanımız sağ olsun. Eşlik ediyor. Hepsini selamlıyoruz. Sağ olun. Duanızı, desteğinizi bekleriz. İnşallah. İnşallah. Size de Allah hayırlı işler versin. Sağ olun. Sizin ikram edeyim zamanı. Teşekkür ederiz. Kesenize bereket. Allah razı olsun. Yemiş kadar olsun. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Çekimleri yapacağız. Şöyle alalım. Buyurun. Biz başkanım artık dürüst bir başkan istiyoruz. Çünkü biz doğulular var ya, bizi PKK olarak ilan etmişler. Biz de bu ülkenin çocuklarıyız, biz de bu ülkedeyiz. Yani artık mecliste biz de olalım diyoruz. İnşallah.
Allah yardımcımız olsun. Artık dürüst bir şey istiyoruz. Ülkenin haline bırakın. Yani ezilmek istemiyoruz artık. Çünkü biz de artık istiyoruz ki iyi bir başkan, iyi bir yönetim olsun, savaş olmasın. Bakıyoruz ki asker abilerimiz her gün şehit haberlerini alıyoruz, ailelerine başsağlığını burada diliyoruz. Ve artık o canlar da o kanlar da yere dökülmez. Kardeş kardeşi bulmaz. O işte anlattıklarınızın hepsi bize Erbakan Hoca'yı hatırlatıyor. Evet. Onun döneminde Doğu'da, Güneydoğu'da yapılan hizmetler ve kardeşlik bilinci her döneme örnekti. Allah rahmet eylesin. Oradaki insanların hakkını savunmak için konuşma yaptı Bingöl'de. Ceza aldı. Evet. Siyasi yasaklı hale geldi. Dolayısıyla biz de aynı çizgide yürüyen bir parti olarak Doğu'da, Güneydoğu'da bütün kardeşlerimizi kucaklamak için yola çıktık. Aynen. Bir de Erbakan Hoca'nın sevgisi, kucaklaması lafla değil, oraya en büyük yatırımları yaptık. Aynen, zaten biz de o dönemlere gitmek istiyoruz. İnşallah. Çünkü biz de bu ülkenin sonunda vatandaşıyız. Aynı cumhuriyet, aynı bayrak altında topladığımız için yani elhamdülillah biz de Müslümanız. Allah yani razı bizde olsun. Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Ermeni diye bir şey olmasın, ırkçılık olmasın. Tam Erbakan Hoca'yı ve milli görüşü tarif ettiniz. Evet. İnşallah biz de aynı duygu ve düşünceleri paylaşıyoruz. Ama inşallah yetki sahibi oluruz da Erbakan Hoca gibi o hizmetleri tekrar yaparız. Onun için de tabii desteğinizi, duanızı bekliyoruz. İnşallah. İnşallah. Çok memnun olduk. İnşallah hayırlı vesilelerle görüşürüz tekrar. Siz de çok sağ olun. Allah'a emanet. Çok sağ olun. Hayırlı günler. Ayağınıza sağlık başkanım. Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Evet, dediğimiz gibi şortlarım olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı günler, hayırlı işler, bereketli olsun. İşletmecimiz genç kardeşimiz. Hoş geldiniz. Öyle. Ama biz biraz dokunduk, 1000 ah işittik efendim. Vallahi ne yapalım, artık durumları biliyorsunuz az çok. Vatandaş yani ne portakal almaya, ne yemek yemeye, ne çay içmeye, hiçbir maddiyat durumları yok. Şu an dükkanı da görüyorsunuz zaten olduğu gibi bir hafta sonu boş geçiyor. Yani vatandaşın hali gerçekten şu an perişan. Hamdolsun, çok şükür biz de bu sıkıntılar olduğu için yola çıktık. İnşallah Cenab-ı Allah çare olmayı nasip etsin, çözmeyi nasip etsin. Aynen Erbakan hocamız gibi o hayırlı hizmetleri bize de nasip etsin. Duanızı, desteğinizi bekleriz. Allah yardımcınız olsun. Çok memnun olduk. Siz de çok sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı günler, kolay gelsin. Evet, dediğimiz gibi şu an biz de şimdi devlerde gezerken başkanı gördük. Tesadüfen. Genel Refah Partisi Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey sizleri selamlıyor. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Elinize sağlık, bereketli olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Esnafı selamlıyoruz. İlçe başkanımız beraber sağ olsun eşlik ediyor. Vatandaşlarımız da burada Evet, efendim. afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, kolay gelsin. İnşallah dualarınızı bekleriz. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı günler. Evet, dediğimiz gibi Şenerler'de şu an geziliyor. Esnaf ziyaretindeler. Ve birazdan biz de röportaj yapacağız kendisiyle. Şirinevler yani bugün hareketli, gerçi İstanbul hareketli bugün. Hayırlı günler, kolay gelsin, hayırlı işler, bereketli olsun. Allah yardımcınız olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin, kolay gelsin. Hayırlı günler, bereketli olsun inşallah. Sağ olun, kolay gelsin. Burada tabii güzel, Osman Ağacı'yla. Tabii buralar Artık toplumun %90'ı için lüks hale gelen ürünlerimiz. Bugün Kayseri'de de baktık, tabii birer pastırmalar var ama maalesef alacak alım gücü kalmadı. Hele pastırma. Başkanım alım gücü mü kalmadı dediniz uzaktan? Ya tabii. Yani zaten demesek de halkın da çok iyi bildiği bir şey. Şu koyu renk siyah gibi çok kurumuş olanlar güzel oluyor. Orada Yağsız, sık, yağsız kapak ve- pastırma. Ne pastırma? Kapak pastırma. Kapak. Ha. Bir de bekleyince herhalde o sertleşiyor. Mesela o Kayseri'dekiler şeydi biraz böyle yumuşaktı. Onlar antrikot. Tabii. Bunlar sırt. Evet. Satışlar nasıl bu aralar, düştü mü? İyiyiz Allah'a şükür. Yani çünkü yağsız ve sert olması güzel. Allah hayırlı işler versin. Tabii ürünler böyle güzel olunca çıkamıyoruz kolay kolay. Evet. Allah razı olsun. Duanızı bekleriz inşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı günler. Başkanım bir resim alabilir miyim? Dur bir dakika, sırayla. Başkanım buradan hayırlı olsun. Sağ olun başkanım. Başkanım. Tamam çek hemen çek. Yüce Başkanım. Tamam. Çok teşekkür ederim. Çekilen arkadaşlar bir daha çekilmesin lütfen. Kolay gelsin. Bahçeli Evler Başkanım. Size buradan ifade ederek. Başkanım az şöyle alsak sizi. Yanlış dedi ama. Başkanım. Yanlış olmaz. Sanki ben üye olmuş gibi oldum. Abla çekiyoruz abla. Dur bir saniye. Heyecanlanma sakin. Çekiyoruz. Çekiyorum. Ver abi bana. Buyurun. Sosyal medyada paylaşalım da herkes görsün. Abla çekiyorum. Nerede? Tamam. Deli mi? Telefonunu ben aldım. Tebrik ederiz. Telefonunu bizim. Telefon dedi. Eyvallah. Aynısı bekleriz. Evet. Allah yardımcınız olsun. Buyurun şöyle gelin. Burası biraz da önünde kapat görün. Tamam. Şöyle al. Tamam. Beylerbeyi Fahfası Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan bir aramızdalar. Milli Görüş lideri bugün esnek ziyaret. Saatten aşağı. Bak evet. Başkanım. Vatandaşın Başkanım. Allah yardımcımız olsun. Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Nasip etsin Cenab-ı İnşallah, Allah. inşallah başkanım. Amin, inşallah başkanım. İnşallah. Çok teşekkür etmeyelim. Bir fotoğraf çekinelim başkanım beraber. Tabii varsa telefon. Hemen halledelim. Sen sağlı git. Tamam. Evet, başkan bugün bayağı bir fotoğraf çekildi. Esnaf ziyaretinde bulunurken tabii vatandaşlarımız da çekilmek istiyorlar. Teşekkür ederiz. Başkanım sağ bir şey. Saat tamiri biliyorsunuz artık efendim. Eskisi gibi değil. İkinci elleri de bayağı şey. Bu altın piyasasını geçti abi. Ne iş yapıyor anlayamadım ya. Biz de ekonomi. Sen gel bir de garibanın derdinden sor ya. Peynir bile lüks olmuş. Peynirin kilosu en kötü. Peynirin kilosu 60 lira, 55 60 lira abi. Bir kilo çiğ domates 12 lira, 10 lira 12 lira abi ya. Allah Erbakan Hoca'ya rahmet etsin. Bak ben bak eski Milli Selamet Partisi'nden tut, Refah Partisi'nden tut. Ben yeniden yani Saadet Partisi'nden tut. Ben bugüne kadar ben Milli Görüş'ün zıt delisiyim arkadaş. Maşallah. Allah daha iyi. Ben 58 yaşındayım. Ben bak Erbakan Hoca dedi ki bak 40 sene evvel söyledi dedi ki Fethullah Gülen'in yanına gitmeyin dedi. Şu anki Cumhurbaşkanı il başkanıydı. İstanbul İl Başkanı. İstanbul İl Başkanıydı. Evet. Biz biliyoruz yani biz bu kadar salak değiliz, saf değiliz abi. Oyunuzu vermişsiniz Erbakan Hoca'ya demek ki. Beylerbeyi Fahfası Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Bey aramızdalar. Daha yemez ya. Allah razı olsun. Ne kadar Refah Partisi'ne kadar elimizden geldiği kadar destek verdik. Şimdi yaş belirli yaşa girdim mi artık çekildik yani. Bizden sonra gençler yapsınlar yani. Allah razı olsun. Abi üye yapalım. Üye yapalım sizi. Zaten ben üyeyim. Ben gönülden üyeyim. Ben üye yapmaya ihtiyacımız var.
Ben ilçe teşkilatında üyeyim ben. Allah razı olsun. Kıyısın nasıl gidiyor? Allah yardımcımız olsun. Allah sulardan bizi kurtarsın kardeşim. Şu anda Yeniden Refah Partisi olarak halkımızın çok büyük teveccühü var. Gerçekten üye sayılarında şu anda halkımıza ulaşamıyoruz. Halkımız bizi nerede kaldınız diye böyle sezlerimizde bulunuyorlar. Yani şu anda kayıt dışı üye sayımız şu anda 4. partiyiz Türkiye genelinde. İnşallah ilk seçimlerde sandıkları patlatacağız. Afiyet olsun, hayırlı günler, buyurun rahatsız olmayın. Hayırlı günler, kolay gelsin. Hayırlı günler, selamünaleyküm. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan. İnşallah bekliyoruz. En üstte görmek istiyoruz. Kalk selam ver baba. Allah'a emanet. Sağ olun. Genel Başkanım. Selamları var sizlere. Maşallah, aleykümselam. Sağ olsun. Sağ olun, Allah razı olsun. Duanızı bekleriz. Sağ olsunlar. AK Parti kurucular kurulundan şu an sizler destek. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Gitsem masa örneğin. Son masa örneğin, son masa örneğin. Tavsiye edin inşallah. Kardeşim çok teşekkür ederim. Mahalle Başkanı. Allah razı olsun. Başkanlara aşk kokusu. Gel sen millete söyle gel. Başkan Erbakan söyle. Başkan Erbakan. Ben abi. Yazdım seni, haberin olsun. Kim o? He? Kim? Bizim ilçe başkanımız. Nerenin ilçe başkanı? Beykoz ilçe başkanımız. Kendisi orada bize selam gönderiyor ve destekliyor. Tuncay Başkanım konuş bak, televizyon seni dinliyor bak. Aleykümselam başkanım. Basın olarak Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadıkları için. Selam olsun. Atın telefonunuzu, fotoğrafınızı alın. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun, Allah daim eylesin. Yönetime dahil olmayı düşünüyor abimiz. Ya çok iyi olur. Şöyle bir fotoğrafınızı alın. Tabii inşallah şöyle de tutalım ki herkes görsün sizin üyeliğinizi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Abi, Ben nasıl ulaşacağım? Evet, Yeniden Refah Partisi'nin genel başkanı Memnun oldum, teşekkürler. üzerine verdiği yoğun bir ilgi var. Fotoğraf alalım, merdivenler var ya gitmeden. Tamam. Orada bir fotoğraf alalım. Vatandaşlar da kayıt oluyor. Üye kaydı yapıyor. hayırlı günler, kolay gelsin, hayırlı işler, selamünaleyküm. Amin, cümlemizden de iyisiniz inşallah. Allah iyilik versin, çok şükür, hamdolsun. Başkanlarımızla esnafı selamlıyoruz. İnşallah ayağımız uğurlu gelir. Hem ticaret anlamında hem partimiz için inşallah iki yönlü. Amin, amin. Burada yeni bir konsept gibi sanki ama telefon üzerine gerçi. Marka bu zincir mağaza mı? Tek şube. Ha, tek şube. Ama devam edecek. İnternetten de satışımız var. Tabii. Allah hayırlı işler versin. Büyüklerle mücadele ediyorlar. Şimdi onu konuşuyorduk. Tabii. Sofrani bizim partinin MKYK üyesi Şükrü Yılmaz. Sofrani onun markası. Biz yıllardır çok Memnunsunuz ürünlerinden, evet. Biz de kendisine söyleyelim de memnun olsun. Piyasada güzel geri dönüşler alıyoruz diyelim. Evet, kendisi de çok iyi bir insan. Sağ olsun. Çok memnun olduk. Duanızı, desteğinizi bekleriz. Hayırlı işler dileriz. Sağ olun. Amin. Sizin peşinde
O zaman gençlerimiz de var orada. Emrinizi alın, arkadaşlarımızı alın. Bunlar sizi isterseniz daha sonra da alabiliriz. Daha iyi olur aslında. Siz de bekleyin, siz de bekleyin. Şöyle geçin ablalar, size rahmet. Çekiyorum. Önce beyler çekilsin sonra. Çektim. Beyler bir müsaade etsinler. Arkadaşlar başkanım milletin derdini dinleyelim. Arkadaşlar Fatih yardımcı olsun olmaz. Yarası çekilmiyor. Abi dinlersin, siz dinlersin. Ya resim çekmek olmaz. Biz zaten tanıyoruz adamı. Tamam. Teşekkürler, sağ olun. Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar şurayı biraz geri alalım. Lütfen bakın. Abicim geri. Abi biz kendimizden çekinemiyoruz ha milletten. Öyle değil. Aynı zamanda iş zabıtı, aynı zamanda şimdi Şehit Gazi Sendikası Genel Başkanı. Yine bir derneklerimiz var. Sizde şehit ve gazilik var mı yani? Askerden geldim. Yine bir uzman çalışıyorlar. Gazilik var mı? Gazilim var ama almadım. Anladım. Çünkü orada çok mağdur insanlar var. Geliyor çok geliyor çalışmalarla ilgili bize bilgilendirme yapıyorlar. Şimdi mesela adam diyor ki Gazi'ye diyor sahip çıkıyoruz ama Gazi bakıyorsun öyle değil. Sendika başkanı. Sadece laf yani. Evet. Hangi sendikanın? Şehit Gazi Sendikası. 3 tane var. Hangisi genel başkanınız? Şehit Gazi Sendikası'nın yerel yönetimler genel başkanı. İzel ver şimdi. Yerel yönetimler. Yerel yönetimler. Tamam. Genel başkanınız hangi? Fatih Ocak. Şehit Gazi Konfederasyonumuz var. Ankara'daki mi? Ankara'da Fatih Ocak başkanımız var. Fatih Ocak. Anladım. İstanbul'da nerede yeriniz? İstanbul'da hemen şu caddenin devamında Gala Kokoreç'in üstündeyiz. Şimdi nerede var mı şube? Var şubemiz var. Başkanımız Yani geldi İstanbul'a başkanın bize. bina. Başkanımız kendisi de. Genel başkanımız geldi bize röportaja. Fatih Ocak'tır. Konferasyon başkanı. Şeyden çıkıp aşağı in. Hacı ne oluyor sen araba ne yaptın? Mesela lazımdı. Kale Köprüsü'nü yaptılar. 16,5 milyon araç geçiş garantisi vermiş. Buradan yılda ortalama geçen araç 3,5 milyonla 4 milyon arası. Evet. Yani 4 milyonu bile bulmuyor. Kalan üzerindeki 12,5 milyonu tabii hepimiz 83 milyon ödeyeceğiz. Yani imtiyazlı holdinglere kaynak gitmesinden size kalmıyor tabii. Sizin çocuğunuz 2 çocuk bir kitaptan mecburen çalışmak zorunda kalıyor. Onlar yeni model kıtalar arası özel jetler alsın, yatlarını yenilesin diye. Kitaplarla derece yaptılar LGS'de. Ya. Ama ne oldu? Yarın üniversitede de derece yapacak benim çocuklarım. İnşallah. Ama arkası kuvvetli olan, işte araçlarda pudra şekeri içenler bir yerlere gelecek. Benim derece yapmış çocuklarım Tabii. asgari ücretli anneliğe gibi mi Mülakatta çalışacak? elenecek. Evet. Çünkü iktidara yakın olmayınca, dayısı Aynen olmayınca öyle. böyle. Aynen öyle. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet bizim zaten milli görüşün en önemli prensibi. Biliyoruz Erbakan Hocam'ın Sadece, eski tabii, görüşlerini, konuşmalarını biz her 54. zaman hükümet döneminde dinliyoruz. hatırlarsınız. Evet biliyorum. Allah gani gani rahmet etsin. Hepsine. Sadece İmam Hatip'le, Kur'an kursuyla, başörtüsüyle olmuyor. Milli görüş dinlemek değil. Biz evde de yaşayabiliriz, evde de öğretebiliriz. Ama bu ülkenin kalkınması ve bu halkın ekmek alması lazım. İş Tabii. alması lazım. Çocuklarımızın niye hepsi yurt dışına gidecek? Benim bilimle uğraşan, sanatla uğraşan çocuğum niye yurt dışı planı yapmak için 3 dil birden kendi evde internetten öğrenerek yurt dışına çıkma çabasında? 17 yaşında çocuk. Paylaşımda adalet olmadığı için, Çünkü yönetimde biliyor ki adalet olmadığı üniversitede için. derece Tabii. yapsa bile hiçbir yere şey giremeyecek. olmayacak. Yani. Annesi babası AKP'nin yandaşlarından olmadığı için giremeyecek. Kimliğimize bakıyorlar, iş vermiyorlar bize. Memleketimize bakıyorlar, iş vermiyorlar. Oturduğumuz mahallenin sokaktan aldıkları oy oranına bakıyorlar, iş vermiyorlar. Yani fişlenmişiz, referandumda hayır dedik diye 7 yıllık emeğimle tazminat vermeden işten çıkarttılar. Niye? Biz bugünleri gördük o zaman. Tek adam Erbakan rejiminin Hoca bize gibi getireceği tabii günleri milletin gördük. derdiyle dertlenen bir yönetim lazım. O
O da ancak milli görüşle olur. İnşallah bize de Allah hayırlı hizmetleri nasip etsin. İnşallah hep beraber İnşallah. birlik olun. Millet İttifakı'nda ortak paydada buluşarak bu ülkeyi güzelce yönetin. Biz de geleceğimizi, ülkemizi kurtarmak için Suriyeliler, Afganlar gibi kaçmayız. Kendi ülkemizde her türlü mücadeleyi İnşallah veririz. selamete çıkarsın. İnşallah. Çok teşekkür Ben ederiz. teşekkür ederim. Allah kolaylık versin. Memnun oldum. Ayağınıza sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başkanım. Sağ olun. Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hayırlı olsun inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş bulduk. Tabii. Şehit Gazi Sendikası'nın yerel yönetimleri genel başkanı, zabıta ve itfaiye arkadaşların destek olması için hani mücadelemiz konuyla ilgili sizden yardım istiyoruz. Evet inşallah. Başkanım. Evet başkanım. Hadi şey yapalım. İnşallah. Buradan mı yiyeyim yoksa aşağıdan mı yiyeyim? Buradan aşağı, sola, sağ, ana caddeye çıkın. Geldiğiniz gibi. Yollara çalışmalar için varsa da inanılmaz tehlikeli. Tabii çok saçma yapıyorsunuz. Şöyle belediye başkanımız değil. Yeniden Refah Partisi genel başkanı. Partiler bakanlığı. Ama tabii ki sorunların hepsini var. Yani gerçekten İstanbul'da bir şeyleri yapmak gerekiyor ama daha çok bozuluyor. Türkiye'de ne yazık ki böyle bir şey Sizin şikayetimi de söyleyin. Evet, biz aldık şikayetini. Eyvallah. Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Metin abi. Abi kapı ne oldu? Herkes orada. Açın şurayı. Arkayı açın. Arkayı açın. Arkadaşlar arabaya dikkat çocuklar. Hamza gel geriye. Oğlum bak arabanın Yapmış olan röportaj.